بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 274-гӀа суннат ду вай. ХӀара سنة التقليل من الموعظة. ХӀара вай хьалха дийцинарг ду-кх. Хьехам кӀезиг бар суннат дуй, иза юкъ-карах бар, дукха ца бар боху, хир ду-кх и дакъа. Жайна яздина волу шайх РагӀибца и билгалдийр ду-кх вайна цу тӀехь. Цхьаболчарна моьтту боху нахана, и омраш дукха хьехадарца, дукха дарца, оцо и омраш кхочушдойтур ду моьтту боху, ахь хӀара де аьлча, дуккха а ахь и де баьхча, и омраш кхочушдойтур ду моьтту боху нахана. ТӀаккха, хӀунда аьлча уьш теш бу боху, и дуьйцуш долу хӀума хезаш верг вуй, иза аьххаре а, хӀетте а, ветте а цо шега и бохург дийр ма ду аьлла, теша боху уьш. Делахь боху, والواقع боху, амма долуш долу хьал хӀун ду аьлча, أن هذا ليس صحيحا боху, и нийса дац боху. Цул совнаха من حسن التعليم, нахана цхьа хӀума хьехар дуй, Ӏамадарехь, хьехарехь хаза хилар хӀун ду аьлча, أن يختصر боху муӀаллим. Оцу хьехархочо ша дуьйцуш долу хӀума доца дийцар, في أقل كلمات, кӀеззиг долу дешнаш ала а волуш доца дийцара, иза хаза хӀума ду хьуна боху хьехам барехь. ТӀаккха ويحرص боху على عدم تكرار الأمر كثيرا. И ша деш долу омра иза дукха ца да, юха-юха деш, дукха ца да, оцунна сутара хила веза и боху, и лардеш хила веза и боху. ذلك, и хӀунда тен ду хьуна аьлча, حتى لا يصيب المتعلم بالملل. И Ӏемаш волу мутаӀелам ву-кх ша мел ву, Ӏемаш мел верг, иза мутаӀелам ву, хьоьхуш верг и муӀаллим ву. И мутаӀелам вуй, и ладугӀуш верг, оцу хьехархочо дуьйцучуьнга ладугӀуш волу стага цуьнан кӀорда ца дайтархьама хила деза и боху. أو يخلق عنده شعورا بالتحدي أو الرفض. Я и ладоьгӀуш верг вац, оцунна и кӀорда а дина, цо и ладугӀуш долу хӀума юхатохарна кхерам болуша хилийта ца деза и боху. ХӀунда аьлча нахана дукха хьолахьа, шайга хӀума юха-юха, юха-юха дуьйцуш, дукха дуьйцуш волу стаг вуй, иза нахана ца веза хьуна боху. Ткъа и кӀеззиг, и хьехам кӀезиг бар, юкъ-карах и бар дуй, иза пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сеца а хила долуш, лелош хила долу суннатех дара хьуна и боху. لم يتخل عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل مراحل حياته. Шен дахарехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а дитина суннат дац и боху. Ай, юкъ-карах хьехамаш беш, кӀеззиг долчунца беш бора цо боху нахана хьехам. فعن ابن مسعود رضي الله عنه. Ибн МасӀуда дуй, Дела реза хила цунна. Цо боху: كان النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар хилара боху цо. يتخولنا بالموعظة في أيام. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тхуна беш болу хьехама في الأيام, денош дуй, и денош юкъ хан юьйлуьйтуш бора цо боху тхуна хьехам. Ай, хӀора ден боху санна ца беш, юкъа хан йолуьйтура цо, тен дора хьуна аьлча, кхидӀа боху оцу Ибн МасӀуда: كراهة السآمة علينا. Тхуна кӀордадар дуй, и тхоьх хиларна кхоьруша, тхуна и хӀума кӀордадарна кхоьруш, и ца дезаш, цо и беш болу хьехама юкъ-карах бора боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, кхидӀа боху кхо, оцу хьадисехь долчун маьӀна билгалдеша, и деш долу хьехарш дуй, дарс олу цунах, луш йолу урок юкъа эр ду хӀинца, хӀара вай деш дерг, масалан, дарс ду-кх. Эс дурус юкъахь, оцу дарс юкъахь хан ялийтура цо боху шен асхьабашна. ТӀаккха и хьехар деш йолу хенаш кӀезиг ларара цо боху, лацара цо. حتى لا يصيبهم بالملل. Оцу асхьабашна и кӀорда ца дайтархьама, уьш гӀел ца баа. Ткъа иза сийлахь хилла волчу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо лелийна и хилча, АллахӀ Дала шена чулацаме дешнаш делла хилла волу пайхамар ма ву и боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Чулацаме дешнаш бохург хӀун ду аьлча, кӀеззиг долу дешнаш пайхамар ала а олуш, шена чохь дуккха маьӀнаш долуш кепара олуш хилла долу кӀеззиг долу дешнаш дуй, оцаьрца хийла хьехам бора боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу кепара хилла волу, цуьнан а и нислуш хилча, нахарна и гӀуллакх кӀордарна кхерар. ТӀаккха вай хьокъехь дуьйна хӀун дуьйцур ду боху? Ткъа цул совнаха Делера, субхьанаху ва таӀала, шена вахьйи хуьлуш ма вара и боху. Дала Жабраил малик доуьйтуш, нахе дӀаала дезаш долу динах долу хӀума маликехула тӀедоуьйтуш ма дара цуьнан боху. ТӀаккха вай хьал муха хир ду боху? «ونحن لم نؤت بلاغته صلى الله عليه وسلم». Вайна, вайгахь ма бац оцу пайхамаре хилла болу мотт санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, говза меттанаш ма дац вай цуьнан санна вай багахь. «ولم نملك», боху, «حضوره وقوة تأثيره». Цо ша нахана хьехар дечу хенахь, и дӀадеш долу къамел церан даг чу дожадар, царна асар йитар дуй? Ай, и дӀадеш долу къамел даг чу дожош, цуьнах царна лар юьтуш, и дегӀехь царна хийцамаш беш, церан леларехь хийцамаш беш, церан ийманашкахь хийцамаш беш, и боху вайгахь ба боцуш хилча тӀехула тӀе, тӀаккха вай хьал муха хир ду боху. Ткъа асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, и хаза хилла долу сунната цуьнах кхетта бара хьуна уьш боху. Кхета а кхеттера хьуна уьш, шайна тӀе а лаьцнера хьуна цара боху иза. Шаьш беш болу хьехамашкахьа и пайхамар суннат кхочушдора хьуна цара боху. Наха а, делахь дуккха а ду хьуна хьехамаш бахьара аша бохуш, наха шайга и бохуш хилчий, и наха бохучунна тӀаьхьа а ца бодуш, и пайхамар суннат кхочушдан гӀертара уьш боху. Абу Ваил бохучо дийцина, Ӏабдуллах ибн МасӀуд вара боху цо. «يذكر الناس في كل خميس». Ӏабдуллах ибн МасӀуд асхьабех уггар сийлахь хилла болу асхьабашех ву-кх и, уггар Ӏилма долчарах, Къуръан девзачарах, уггар дуьйна гӀарабевллачу асхьабех хилла ву-кх иза. И сахьабичо нахана хьехар дора хьуна боху, хӀора пӀераскан буьйсанна, كل خميس аьлча, йиъре де ду иза. فقال له رجل боху, тӀаккха цхьамма стага элира боху цуьнга: «يا أبا عبد الرحمن», аьлла. «ХӀай Абу Ӏабдуррахьман», цуьнан куньят ду и дуьйна. «لوددت», делахь шена-м деза ма деллера боху цо, «أنك ذكرتنا كل يوم», ахь хӀора денна хьехар дийр дацара те бохуш долу хӀума деза ма деллера шена, и хьехам хӀора денна бийр бацара ахь шайна, и ма лаара шайна бохург ду-кх цунна иза. قال, тӀаккха Ибн МасӀуда элира боху, Дела реза хуьлда цунна: «أما إنه يمنعني من ذلك أني أكره أن أملكم». Ша эцу балхах вухатухуш долу хӀума, ахь бохуш долу балхах вухатухуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, ша шуна кӀордаварна кхоьру ша, аьлла цо. Шуна и гӀуллакх кӀордадайтарна кхоьру ша. «وإني أتخولكم بالموعظة». Ша и хьехар юкъа карахдо шуна, ай, юкъа хан йолуьйтуш, юкъа денош долуьйтуш бо шуна, «كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها», боху цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьехарций юкъа карах тхуна и дарц даре терра, и хьехарш юкъа карах цо даре терра, юкъа денош долуьйтуш цо и тхуна и хьехарш даре терра, бо ша шуна хьехам, аьлла оцу Ибн МасӀуда. «مخافة السآمة علينا». Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта бар юкъа карах, тхуна и кӀордарна кхоьруш, цо и баре терра, ша шуна иштта бо, аьлла-кх оцу Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна. «فهذه هي السنة المباركة», боху. И ду хьуна иза беркате хилла долуш долу суннат. «ولا أعني», боху, «بهذه السنة الشيوخ والأئمة فقط». Оцу суннатций шена лууш берш, беккъа ду хьуна шайхаший, имамаший, дешна нах бац хьуна боху, ай, и суннат цаьрга хьежош дац ша боху декъа. «إنما يشمل ذلك», боху. Оцо чулоцуш кхин хӀун ду хьуна аьлча, «نصح الأب لأولاده». Дас шен чохь болу доьзалш буй, оцарна беш болу хьехам оцу юкъе богӀу хьуна боху. Ай, оцу берашна хьо кӀорда ца вайта, хьо дас царна кӀорда ца вайта, ахь дукха дийцарций и. «والمدرس لتلامذته». Миччахьа хьоьхуш волу муӀаллим вуй, хьехархо вуй, оцо шен мутаӀеламашна и хьехар дар, изий цу юкъа догӀу хьуна. والزوج لزوجته. ЦӀийнан дас шен зудчунна деш долу хьехар цу юкъа догӀу хьуна. والصديق لصديقه. Накъосто шен накъостийна деш долу хьехар цу юкъа догӀу хьуна. فهي سنة عامة боху. Иза чулацаме массарна а юкъара суннат ду хьуна иза. تطرد الملل والضيق عن حياة المسلمين. Бусулбанех дахар юкъе кӀордавар дуй, и доуьйтур доцуш, и кӀордавар юкъадуьтур доцуш кепара, царна и ахь сих-сиха дича, хӀора денна боху санна деш, ахь царна йийр йолу гатто юй, и гатто хуьлуьйтур йоцуш кепара, оцу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркате хилла долу суннат ду хьуна иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шу нагахь муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.